Maka kama koid. Uracetse se wako? noneho arambwira ati njye aciye amazi ngo Aguciye amazi. amazi Yo, umva. Urumva n'amahirwe warondo. Amazi yonyine apo biroroshye. Turajya kuvoma. Yes we. Unuze igitekerezo. Injerekani izi ebyiri nizo ugomba kumushyira. Natemera nibereye. muzinje kana zikubahe Umva ubundi kuba inshuti nanjye no kwiteganyiriza. Nyine. Rindira agace ndamwereke. Amazi sha. Izi si injerekani z'amazi. ndazigeze ora Tegeta manu ushyira umukunzi umva aratemera ndabizi. Izo tayari. Wazi musigira akazijyana. Wazazingarurira. Mu ndorere nawe kabisa intego igiye gutereta bayica amazi igire ngo bahitane kuvoma iki ibyimba n'injerekani by'imana intego ishati cyo tuba abantu bakundira abagabo. Akazi kiri umusoro. Ubisaba musaza. Bunguki. Maye neza nk'ujyana. aho waboma ngiye guteta wa mwana aho urashaka kumbwira uko bigenda uzi ko ntazi gutereta jewe Yes we. urashaka undi gita none Biroroshye sa. Reka ntagutindije rero. Bite nkurasira undi tunyaruka. Wowe uragenda. Ukigerayo umusuza n'amaboko abiri mu cyubahiro cyinshi nk'umuntu mwubashye nyine. Nubirangiza umaze ute se amakuru. Ati ni meza. Nurangiza reka mbwa ni iby'agaciro kenshi ko muye nawe. Rwose ubundi ubona nishimiye cyane no kurara ni mwe. Yesu! Ntatinze reka mubwire icyangenza. Ndaragukunda cyane cyane wewe bikomeye cyane. uri kwivuga none ngo ndimo ndatera kugera Birenze uko Imana yakunze sinijuru. None rero yemera dukundane amata byara amavuta ngukunde mpaka ipapa yeze kwicu. Ako kantu. Ubundi nurangiza umva aremera ndabizi. Uwo murasirizo ko. uri gutera ko narabyibagira Nohowe Narabyibagiwe. gonga roro ubituza kumva uko bigenza waroro. Ndakubwira uko bigenza. noneho kabisa nani Uvuye Mari ziracetse se wako. noneho arambwira ati njye aciye amazi amazi Aguciye amazi. amazi Yo, umva. Urumva n'amahirwe warondo. Amazi yonyine apo biroroshye. Turajya kuvoma. Yes we. Unuze igitekerezo. Injerekani izi ebyiri nizo ugomba kumushyira. Natemera nibereye. muzinje kana zikubahe Umva ubundi kuba inshuti nanjye no kwiteganyiriza. Nyine. Rindira agace ndamwereke. Amazi sha. Izi si injerekani z'amazi. ndazigeze ora Tegeta manu ushyira umukunzi umva aratemera ndabizi. Izo tayari. Wowe ndakubwira uyemeza. Aya mazi wazi musigira akazijyanira. Wazazingarurira. Icy'ingenzi nuko uzumbwango mbaze ngo umutura arenga aremeye bana. Nshaka mukunda wa mwana wa Rona. Vuba yewe vuba we simbuka ahubwo mbatebuka. Tebuka. kutantebereje Umva ni umuti tebuka we. Zibyiga.
Wapi amazi nayakuzanira kabisa. Ngaya Jana na amazi yawe jana. Na umuzi mujyana mu. Ndasanya umukozi wangana mukozi. Nagenda na. amazi ndayazana. Namuciye amazi. None dore nzaniye amazi mu muhanda. Nani isoni. None cyane. Umva musohokane hariya ntabwo ushaka. Amazi ndayazana. Wagiye. Isu. Ntabwo utesinga ushaka. Fatana n'amazi yawe. Genda. Ukiza. Ni telefoni. Genda. Kawe. Tasenga kire. Bombo clap. Karembo ni neza ndagakunda tu. Ati nigendere ntari mpamvu tuno. Wewe umaze kubyimba. Sheri ndagukunda ubimwe byimazeyo unibaza benshi batandukanye nzakomeza ngukunde iya izuba rirarasa